Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad fi kitabih Al-Fusul al-Ilmiyah wal-Usul al-Hikamiyah. Muka surat 37. Katanya, Al-Faslul Hadi Ashar. Garat ya Ustaz Zain. Al-ihsan fil a'mali aham min al-a'mali 'inda al-muhaqqiqin min al-'arifin min arbab al-basair wal yaqin. Tekun ihsan di dalam beramal lebih penting daripada amal itu sendiri mengikut orang-orang arifin. Yakni antara amal dengan tekun dalam beramal. Concern kepada ketekunan dalam amal itu lebih utama, lebih penting berbandingkan kepada amal itu sendiri. Akan diberikan contoh nanti. وذلك أن إقامة صور الأعمال من صلاة وصيام وتلاوة وذكر لله تعالى من غير إحسان لها وإتقان وإحكام لمعانيها الباطنة وما يجب لله فيها من تعظيم وخشوع وخضوع وحضور معه تعالى وتأدب بين يديه بما يليق وما يناسب تلك الحضرة المقدسة وذلك الجناب الرفيع ta'abun wa ana'u mahdhin la ta'ila tahtahu. Disebabkan oleh kerana orang yang hanya fokus kepada luaran pada amal ibadah, salat luarannya, puasa luarannya, baca Quran, zikir, tanpa ada ketekunan dan ihsan pada ibadah tadi, fokus untuk memahami maknanya yang ada pada ibadah tadi, menghayati, mengagungkan Allah pada ibadah tadi, khusyuk pada ibadah, merendah pada ibadah, menghadirkan diri bersama dengan Allah pada saat ibadah, beradab kepada Allah saat beribadah, dan hal-hal yang dituntut ketika orang itu bersama dengan Allah dalam ibadahnya. Kalau itu semua tak ada, ta'abun, ibadahnya letih saja. Wa'anaun, penat saja walaupun puasa, walaupun sholat, tapi khusyuk tak ada, tadabbur tak ada, penghayatan tak ada, memahami maksudnya tak ada, walaupun sholatnya ada. Maka ini adalah satu kepenatan dan keletihan yang tak berfaedah pada ibadahnya tadi. Sebab apa? Dia fokus kepada gambaran ibadah, tidak fokus kepada hakikat ibadah atau tekunnya dalam ibadah. Apa dalilnya? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa la yushiru qawlu alaihi salatu wassalam kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahr wa at-ta'ab wa kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Berapa ramai orang itu salat tak dapat apa-apa daripada salatnya kecuali hanya bangun malam dan letih saja, memaksakan diri bangun malam dan dapat letih saja. Pahala tak ada, kesan ibadah tak ada. Apa sebab? Tidak ada penghayatan kepada ibadah. Tak ada ketekunan dalam ibadah. Berapa banyak orang berpuasa, tapi tidak ada apa-apa kesan pada puasanya, kecuali lapar dan haus sahaja. Apa sebabnya? Karena dia fokusnya pada luaran ibadah saja. Puasa, mulutnya mengumpat orang. Puasa, matanya tengok hal-hal yang maksiat. Puasa, berbukanya daripada sumber yang haram. Puasa, dia dusta saat berpuasa. Maka tak ada faedah pada puasanya itu. Tujuan puasa, mengawal hawa nafsu. Al-hadith wa qala Ali radhiyallahu anhu la khaira fi tilawatin la tadabbura fiha. Sayyidina Ali berkata, tidak ada kebaikan pada bacaan Quran jika tiada tadabbur. Jika tiada tadabbur. Wa rubbama yarji'ul mubashiru li suwaril a'mali min ghairi ihsanin laha ma'a ta'bi fiha bi syai'in minal ithim. Kadang-kadang juga orang yang dia beribadah dengan ibadah luaran sahaja tanpa adanya tekun dan ihsan, bukan hanya dia dapat letih dan penat, tapi boleh jadi dia dapat dosa. Oh, sudahlah, tak dapat pahala, letih dapat, penat dapat, tambah lagi dosa dapat. Macam mana ibadah boleh mengundang dosa, sementara ibadah itu mengundang pahala? Seperti apa? Ibadah tak ada tekun, dapat dosa.
Sudahlah, tak dapat pahala, dapat dosa. Kama yaqa' dzalika li ba'dil mura'ina wa man la yuhsin qira'atahu wa ruku'ahu wa sujudahu wa la yuqimaha 'ala al-wajh al-wajib 'alaih, umpama orang yang dia beribadah tapi ibadahnya riya. Sudahlah dia ibadah tak ada tekun, riyaknya dosa, sehingga dia dengan ibadah mengundang dosa. Ini ibadah tak ada tekun, masih mengundang dosa. Naam. Fayakunu qad basyara ibadatan batilah. Maka dengan begitu dia akan melakukan satu ibadah yang batil, yang tak ada faedahnya. Ada seorang di zaman Nabi SAW, dia sholat. Kemudian selepas sholat dia pergi duduk di majlis bersama dengan Nabi. Kata Nabi, ya fulan, kau balik pergi sholat. Tadi kamu tidak sholat. Tadi sholat dia. Balik sholat. Sholat lagi. Lepas sholat patah balik. Katanya, lagi sekali engkau sholat. Tadi engkau tidak sholat. Sampai 3 kali. Katanya, Rasulullah, aku tak tahu cara lagi macam mana. Kata Nabi, kalau kamu sholat, angkat 2 takbir, angkat tangan, ucapkan takbir, baca Fatihah, ruku, sehingga kamu tumaknina ruku, i'tidal, sehingga kamu tumaknina i'tidal. Dia ibadah, tapi ekspres, 7 menit punya sholat tarawih itu. La Fatihahnya jelas, wala hurufnya jelas, wala semuanya, wala tumakninahnya. Ini ibadah, tak ada tekun, dapat letih, penat, dosa. Karena mengabaikan hukum hakam yang ditetapkan di dalam syariat. Naam. Termasuk bahagian daripada tekun dalam beribadah, tidak melampau hatta dalam ibadah. Pelampauan ini bukan hanya dalam akidah, dalam ibadah pun ada pelampauan juga. Seperti ada orang datang kepada bertanya tentang ibadahnya Rasulullah di rumahnya, akhirnya mereka mengambil kesimpulan, aku nak ibadah macam Nabi. Macam mana? Saya akan puasa dan tak buka. Satu lagi mengatakan, saya bangun malam tak akan tidur sepanjang malam. Saya tak mau kawin sebab nak habiskan masa dengan ibadah. Ketiga-tiganya berazam untuk ibadah, tapi dengan cara yang tidak tekun, tidak menepati tuntutan syarak dalam beribadah. Dimarah oleh Nabi, saya ini lebih baik daripada kamu, lebih bertakwa daripada kamu. Saya berbuka, saya berpuasa, saya bangun malam, saya tidur malam, saya pun berkawin. Saya saja yang lebih baik daripada kamu, tak buat macam kamu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa orang berpaling daripada sunnahku, maka dia bukan golongan daripada aku. Dengan demikian, ketekunan dalam ibadah itu terbagi kepada 2, fokus kepada adab dan juga rukun, dan juga fokus kepada khusyuk dan juga tadabbur pada ibadah yang kita lakukan. Paham dong? Keberkesanan ibadah kepada orang beribadah bila ada penghayatan pada ibadah. Jika tidak, iblis itu banyak ibadahnya, lebih banyak daripada yang lain itu iblis. Oh, luar biasa ibadahnya iblis itu. Khawarij itu yang kita bahas dalam Sahihul Bukhari itu kan. Orang yang bercakap dengan Nabi SAW mengatakan, Muhammad, engkau tidak adil dalam mengagihkan harta rampasan perang. Dahinya itu hitam, banyak sujud. Mukanya itu nampak baru bangun malam, qiyamul lail. Tapi apa kata Nabi SAW? Ini orang kalau baca Quran tak lepas daripada tenggorokan. Tak kena kepada hatinya, di mulut saja. Mungkin suaranya indah, sebutan hurufnya betul, tapi tak masuk ke dalam, tak ada penghayatan pada bacaannya. Kata Nabi, kalau aku jumpa dengan golongan orang ini golongan orang macam ini akan keluar daripada agama, umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Dia baca Quran, macam mana keluar daripada agama? Dia bukan murtad, tapi dia keluar daripada prinsip agama, melanggar seluruh prinsip agama, bunuh orang, seksa orang, tapi dia orang Islam, sembahyang juga, pergi ke masjid. Faham dong? Oleh sebab itu keberkesanan ibadah itu terletak kepada 2. 1, rukunnya ditunaikan secara betul mengikut syariat. Yang kedua yang paling penting adalah penghayatan kepada ibadah itu. Bila nak bertasbih, hayati makna tasbih. Bila nak bersolawat, hayati makna solawat. Bila nak solat, hayati makna solat. Bila nak baca Quran, fahami maknanya Al-Quranul Karim. Ada terjemahan, ada penjelasan tafsir, boleh tanya, boleh hadir. Nah, itu ketekunan di dalam beribadah.
yat'abu fiha wa ya'tam bisababiha fa idza amilat fa ahsin fa idza amilta fa ahsin. La wa yat'abu biha wa yat'abu fiha wa ya'tam bisababiha fa idza amilat fa ahsin fa idza amilta fa ahsin. Wa a'ti kulla wadhifatin min 'amalika ma yajibu lillahi ta'ala fiha wa ma yustahabbu min al-ahkam adh-dhahirah wal ma'ani al-batilah. Bahagian daripada ihsan dalam beribadah itu memberikan haknya pada ibadah. Jangan sampai merugikan kepada yang lain. Jangan karena ibadah kita beribadah qiyamul lail, kita tak kerja cari nafkah. Jangan kita ingin beribadah untuk mengajar, tapi kita tidak melakukan tanggung jawab kepada keluarga ataupun anak-anak. Ada seorang di zaman Nabi SAW, siang hari puasa, malam hari qiyamul lail. Maka dijumpai oleh Salman Al-Farisi. Salman jumpa dengan istrinya. Katanya, bagaimana kamu dapati suami kamu? Suami aku tak ada kecenderungan sama dunia. Siang ia berpuasa, malam dia qiyamul lail. Aku tak diberikan haknya, kata si istri. Maka Salman tegur kepada kawannya itu, suaminya si perempuan itu. Istri kamu ada hak, tamu kamu ada hak, badan kamu ada hak, anak kamu ada hak. Berikan masing-masing haknya. Jawaban ini tak kena pada kepalanya dia. Dia pergi jumpa dengan Nabi SAW. Ya Rasulullah, Salman berkata begini. Katanya Salman betul. Istri kamu ada hak, anak kamu ada hak, tamu kamu ada hak, badan kamu ada hak. Berikanlah masing-masing akan haknya. Itu ibadah yang tekun, itu ibadah yang ihsan. Jangan sampai karena ibadah satu kita langgar ibadah yang lain. Tak boleh. Sama-sama ibadah saling melengkapi, bukan memudaratkan satu dengan yang lainnya. نعم ومن الحضور مع الله تعالى والأدب بين يديه فيكون العمل القليل الذي تحسنه أفضل من عند الله وأزكى من العمل الكثير الذي لا تحسنه ولا تقيمه لله تعالى كما يجب وكما ينبغي. Beramal sedikit dengan tekun lebih baik di sisi Allah berbandingkan beramal banyak tapi tidak tekun. Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal itu yang paling disenangi oleh Allah, yang paling tekun, walaupun sedikit. Sedikit, tapi tekun lebih baik daripada banyak, tapi tidak istiqamah. Dan salah satu upaya iblis untuk orang itu tidak beribadah dengan betul, dipaksa dia untuk banyak beribadah, sampai dia boring. Dah boring ditinggalkan di mana? Sedikit, tapi istiqamah. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى كتب الإحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Nabi bersabda, sesungguhnya Allah mewajibkan kepada kamu untuk berlaku ihsan ke atas segala sesuatu. Kalau kamu ingin membunuh, bunuhlah dengan ihsan. Bila kamu ingin menyembelih, sembelihlah dengan ihsan. Apa bezanya bunuh dengan sembelih? Sembelih ada caranya. Bunuh itu kalau binatang berbahaya, bunuhnya bukan disembelih. Mungkin dengan, kalau cicak mungkin dengan selipar ke, dengan apa ke. Kalau berbahaya dengan mungkin benda yang lain, kemudian pistol ke, tergantung. Tapi tidak boleh membunuh dengan menyeksa. Hatta kepada binatang. Kalau bunuh, bunuhlah dengan ihsan. Tidak boleh menyeksa kepada binatang yang berbahaya ketika ingin dibunuh. Al-Imam Al-Haddad mengatakan fanzur wa tafaham qaulahu sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala katabal ihsan ala kulli syai. Coba fahami kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya Allah mewajibkan ihsan ke atas segala sesuatu. Yang diberikan perumpamaan sampai kepada sembelihan atau pembunuhan, yang mana itu adalah hal-hal yang tidak diingini untuk berlaku. Namanya kalimat bunuh ini kan orang itu udah. Tapi kalaupun sampai kepada peringkat seperti itu, jangan ketepikan ihsan. Hatta dalam membunuh binatang berbahaya, hatta membunuh orang kafir dalam jihad, tidak boleh membunuh dengan tidak ihsan. Macam mana bunuh tidak ihsan? Diseksa dulu, potong telinganya, potong hidungnya, lepas data berdaya baru dibunuh. Ini adalah kejam dan bukan berlaku ihsan.
wa huwa ainul asya hatta innaha idzan fakkat anhu sarat sayyatan qabiha aw ghairi hasanatin wala maliha. Naam. Wa kama yanbaghi laka wa yata'akkad 'alayka an tuhsin fi jami'i ma taf'aluhu lillahi min as-salihat wal qurubat wal khairat, kadzalika yanbaghi laka an tuhsina fi tarki ma tatrukuhu lillahi min al-a'mali as-sayyi'at wal muharramat wasyubuhat wasyahawat. Seperti mana kamu diperintahkan untuk ihsan dalam melakukan kebaikan, kamu juga diperintahkan untuk berbuat ihsan ketika meninggalkan hal-hal yang dilarang. Jadi ada ihsan dalam berbuat baik, ada ihsan dalam meninggalkan maksiat. Apa ihsannya meninggalkan maksiat? Tinggalkanlah maksiat karena Allah. Jangan tinggalkan maksiat orang nampak, kalau tak nampak dia buat. Itu bukan ihsan namanya. Macam pencuri itu kan, nak curi tengok kanan kiri, ada CCTV tak ada CCTV. Ya. Kemudian dia nak curi tak jadi nampak CCTV. Oh, tak jadi. Ini bukan ihsan namanya. Dia takut kena tangkap dengan CCTV. Tapi yang meninggalkan maksiat karena Allah, itulah dia meninggalkan maksiat dengan cara ihsan. Macam siapa? Itu ada seorang itu kan. Ada seorang datang kepada seorang laki-laki, perempuan datang kepada laki-laki. Kemudian katanya perempuan itu ingin meminjam duit. Lelaki itu mengatakan, aku pinjamkan tapi dengan syarat kamu serahkan kehormatan kamu kepada aku. Kan diajak untuk berzina. Perempuan dalam keadaan terpaksa dan tak ada apa lagi memerlukan kepada duit itu. Maka dia pun bersetuju. Walaupun salah pun juga persetujuan itu. Maka saat akan dilakukan perbuatan itu, perempuan itu mengatakan, ittaqillaha wa la tafuddal khatim illa bihaqqih. Perempuan itu mengatakan kepada laki-laki itu, bertakwalah kamu kepada Allah, takut kamu kepada Allah, dan janganlah kamu melakukan perkara ini kecuali dengan cara yang benar, dengan cara yang halal, maksudnya dengan pernikahan. Maka lelaki tadi terus tinggalkan dan disuruh perempuan itu pergi. Dia tinggalkan maksiat karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini meninggalkan maksiat dengan ihsan. Yang tadi melakukan taat dengan ihsan. Jadi dua-dua dalam melakukan taat dan juga meninggalkan maksiat. Wa man al-ihsan fi tarkiha an tatrukaha ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala wa ta'dhiman lahu. Makna ihsan dalam meninggalkan maksiat adalah kamu tinggalkan maksiat ikhlas karena Allah dan juga mengagungkan Allah. Yang kedua, meninggalkan maksiat dengan ihsan hayaan minhu, malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba orang melakukan maksiat, perbuatan zina depan orang, kan malu. Kalau malu pada manusia, tak malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Gitu kalau nampak orang perempuan kan, nampak orang perempuan. Kalau depan-depan kita orang-orang pakai songkok, semua orang-orang baik, astagfirullah, astagfirullah. Kalau depan kawan-kawannya yang lain, wih lawa lah. Wala kalau depan majlis, astagfirullah, orang tak nampak dia tengok lagi dia. Dia tak ihsan dalam hal ini. Dia meninggalkan maksiat tapi hanya takut dipandang orang. Wa muraqabah kita dengan Allah Subhanahu wa taala lebih utama daripada kita mengharapkan daripada dipandang atau dipuji oleh orang. Bermuamalahlah dengan Allah seperti mana dikehendaki oleh Allah. Naam, la hayaan minal khalqi. Jangan meninggalkan maksiat karena malu kepada manusia. Wala riya'an lahum, atau nak menunjuk-nunjuk kepada mereka, kepada manusia. Tengok aku tinggalkan maksiat biar dia orang tahu. Wala khasyatan minhum. Jangan juga merasa takut daripada manusia. Aku kalau buat maksiat nanti dia tak jemput aku. Kalau aku buat maksiat nanti dia tak nak berkawan dengan aku. Dia tinggalkan maksiat karena takut kehilangan kawan. Dia tinggalkan maksiat disebabkan oleh kerana takut tak dapat hadiah contohnya. Jadi dalam hal ini dia meninggalkan maksiat tidak ihsan. Lakukanlah meninggalkan maksiat dengan ihsan karena membesarkan Allah, malu kepada Allah Subhanahu wa taala dan takut juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika idza taraktaha zahiran tamna' nafsaka batinan min at-tahadduts biha wal mail ilaiha. Sama juga ya subhanallah. Katanya kalau kamu meninggalkan maksiat dan kamu itu ihsan dalam meninggalkan maksiat, jangan kamu meninggalkan maksiat secara zahir tapi dalam hati sayang ya. Coba aku buat. Hati ingin.
Mungkin dia jaga mata, tapi hati ingin. Dia tinggalkan tangan, hati ingin. Dia tinggalkan anggota badannya melakukan maksiat, hatinya berbicara tentang maksiat yang dia tinggalkan. Ini tidak ihsan dalam meninggalkan maksiat. Jadi kalau ingin meninggalkan maksiat, tinggalkan dengan ihsan. Rasa takut pada Allah, malu kepada Allah, membesarkan Allah, ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga meninggalkan maksiat tadi adalah untuk dan tidak merasa ingin untuk melakukan maksiat yang ditinggalkan, hatta bercakap dalam hati. Wa min al-ihsani wa ijtihaa al-wuqu' fiha hasba ma tastati' min dhalik. Dan jangan kamu berkeinginan untuk tergelincir kepada maksiat yang kamu tinggalkan secara zahir. Orang diperintahkan untuk menjaga pandangan matanya, maka dia jaga pandangan matanya, tapi dalam hati kalau tergelincir tengok tak apalah. Kalau perasaan dalam hati ingin, ini tidak ihsan dalam dia meninggalkan maksiat pada matanya tadi. Bila tinggalkan, tinggalkan luaran dan juga dalaman. Ini memerlukan kepada kita satu latihan dan juga sidik, kesungguhan dalam kita berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa min al-ihsani fi tarki an ta'dila an madhannin dzalika min al-mawatin allati tukhsha wuqu'a fiha. Bahagian daripada ihsan dalam meninggalkan maksiat, jangan mendekat tempat-tempat maksiat. Bahagian ihsan meninggalkan maksiat, jangan mendekati hal-hal yang boleh membawa dia kepada maksiat. Untuk tidak tergelincir kepada perbuatan maksiat. Untuk kita tidak mahu tergelincir melakukan maksiat dadah, jangan berkawan dengan orang yang dia ada kaitan dengan dadah. Dan kiaskan dengan apa saja. Yang kita takut untuk tergelincir kepada maksiat itu, orang-orang yang terlibat dalam itu, jangan dekati. Tempat-tempatnya, jangan dekati. Itu juga bahagian daripada ihsan dalam meninggalkan maksiat. Nah, wa an mukhalatati man yajruka ilaiha aw yamilu bika ila al-qurb minha min qurana su' fa'lam dhalika wa billahi at-taufiq. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.